Good morning. Welcome hia. Scheena Zemorjes hab wie vondoag, jleew ekj soo. Un Wada wies weens. Un hopefully es daut Wada hia bennen uk soo, daut et scheen es. Jistren scheenet Wada jehaut, nich? Eena luat emma no daut, waut doa aundasch es, aus waut doa jeweenlich es, nich? Wan et nu emma heet un dreech wia, dan luat eena nom Räajen. Wan et nu emma räajent, dan luat eena nom dreeja Dach, nich? Oba daut es uk fein, daut es nuscht met oajch. Un soo, wie jleichen daut, wan daut schauft, un maunchmol jleich wie daut uk bloos, wan noch mol een bät waut sest waut es. Soo, hia hab wie eene feine Jeläajenheit vondoag zemorjes, om een bät toop en Gott sien Wuat nenn to kjikjen. Daut woa wie uk doonen. Frei mie fa daut ekj kaun met junt toop hia sennen. Woa nu een kjlien bät aum Bulletin nenn kjikjen. Doa sajcht et, daut Donnadach zeowes es een Prädja-Meeting bie Lannis un Eggy, soo daut es Klock 7, soo bät doafäa. Un Friedach zeowes kjemt de Jugend toop, om Bootschoft aunhorchen un om perseenlich to räden un Jemeenschoft to haben, to lieren. Soo daut es Friedach zeowes. Un bät uk, wie haben uk doafäa bäden, daut de Jugend kaun stoakj sennen, wan onse Jugend de Wajch veliet, dan, waut woa wie dan? Soo, woa wie daut nich selfstvestentlich nämen, woa wie ons Poat doatoo doonen, daut et kaun de Tookunft uk kaun schaufen. Daut see kunnen jesäajent sennen un wie woaren een Säajen lota doavon kjrieen. Daut wie nu uk aul. Näakjsten Sindach zeowes es hia daut CE-Program. Soo, kjikj wie wieda wajch doa no. Un mie sitt soo, Donnadach es Näajfrein fa de Frues. Daut es eene Bootschoft, waut eent von de Frues brinjen deit. Un dan lota toop schaufen un spazieren un soo wieda. Soo, aule Frues welcome doatoo. Un soo, jo, daut sent een poa Dinja, waut opp dän Bulletin sent. Soo, woa wie de Dinja metläwen un uk fa bäden. Woa wie fa ons unjarenaunda bäden, daut wie woaren tru sennen to Jesus, jieda eena en ons ieejnet Läwen. Un woa wie fa de Missionaries bäden, uk besonda fa dee, waut dan bie NYP sent, hia en Ontario. See haben doa bie dise Tiet een Deel aun dreien fa de Families, waut doa ut de Reserves komen, soo wieda staut. Soo, dee sent een Blessing to sennen un met to halpen un uk ut de Woarheit von de Bibel to lieren. Soo, woa wie uk fa an bäden, daut daut kaun een rajchtet Sot jeplaunt woaren. Ekj weet nich, woo die daut jeit en dien Läwen, oba mie jeit daut maunchmol soo. Opp eemol sajcht irjentwäa waut to mie un daut es something, daut dreit aun mie bennen. Lang un eent, daut dreit, un ekj grubbel äwa, waut meent daut? Un waut haft hee jesajcht? Un waut meent daut fa mie, nich? Un eena vesieekjt to lieren. Un soo, daut es veleicht een Poat von waut see doa vesieekjen to doonen. Un woa wie daut uk fa ons unjarenaunda doonen. Un uk fa aundre Lied, woa wie von Dinja räden, waut doa, ooda Dinja mank nämen, waut doa, waut halpen un ons en unjarenaunda toom Nutzen sennen. Wie kjennen, ekj jleew, wie kjennen aule von ons unjarenaunda lieren, wan daut opp eemol soo wiet kjemt, daut wie bloos Jesus dit lieren un ekj de eensje, ooda von hia de eensje Lia kjemt, dan woa wie soo oam woaren. Wie aule wellen de Bibel studieren un wie aule wellen ons unjarenaunda von de Bibel räden. Wie aule lieren. Wie sent Breeda un Sestren. Un daut soo. Woa wie daut doonen, un ekj jleew, wie doonen. Soo, vondoag jeit mie von something to räden ut Kolossa Kapitel 1. Daut es een Kapitel, wan du diene Bibel met hast, drei doa well ekj han. Daut es een Kapitel, waut ekj aul väle Joaren sea jejlikjt hab. Daut rät to Dinja aun waut mie daut fälen un jefält han. Un ekj jleew, näakjstet Ding sent hia soone, un ekj jleew, ons aula fält daut aun de Lia, waut wie en Kolossa, dän gaunzen Breef finjen, oba uk en Kolossa 1. Daut woa wie vondoag von räden. En Kolossa 1 finj wie von twee, dree veschiedne Dinja, waut et von räden deit. Eent es von waut et räden deit, daut es von Jesus. Really, daut es daut mieeschte von waut et räden deit, de Hauptpunkt. Daut tweede Dinkj von waut et rät, daut es von onse Radunk en Jesus. Un dan rät Paulus uk noch een bät von sikj selfst un uk von de Kjoakj, waut de Kolossa heeten deed, nich? Daut wia eene Staut, dee heet Kolosse. Un daut wia dise Kjoakj, wia krakjt woo de Kjoakj to dee Tiet aufranen deed, daut finj wie nich sea väl von. Daut es uk wäajen daut nich sea wichtich es. Ekj jleew nich, daut see, ooda ekj weet daut, wan wie de History een bät läsen, wie finjen daut nich, daut see dise Kjoakj hauden, es waut wie daut vondoag han, krakjt daut soo un soo rand daut auf, opp soo un soo eene Städ, een grootet Jebied doafäa, de Jebieda kjeemen lota, un soo wieda es daut, oba see wieren eene Kjoakj, waut doa toop kjeem, sea likely en eent von äare, wan doa irjentwäa een jratret Hus haud, veleicht bie de Lied em Hus, kaun uk sennen, irjentwäa buta de Staut, ooda aun eene public Städ, waut wie vondoag veleicht wudden een Park nanen. Ekj weet nich, wua see sent aula toop jekomen. Städwies finj wie em Nieen Tastament, daut sajcht, waut de Kjoakj en dee un dee äa Hus, fa dee es daut groot. Soo, krakjt woo daut hia en Kolossa wia, finj wie en disen Breef nich. Oba see hauden Dinja en dän Wajch väl eefacha aus waut wie daut vondoag jewant sent. Oba wie finjen daut, waut werkjlich eene Kjoakj es, waut wie uk vondoag mank ons han, daut, wan wie daut soo han, daut nemt daut nich wajch, daut wie nich werkjlich eene Kjoakj sent, sonda wie en dän Wajch läwen, daut jleew ekj nich. Oba ekj jleew uk maunchmol hool ekj un veleicht hool wie too faust aun dee Dinja. Un daut wie doaderch maunchmol meist daut velieren, aun to denkjen, waut daut werkjlich es. Un woa wie een kjlien bät läsen, waut daut hia sajcht. Soo, un wan du en Kolossa 1 diene Bibel op hast, woa wie mol een bät läsen, dan sajcht, daut es dit: Paulus, dee derch Gott sienen Wellen Christus Jesus sien Apostel es, un Brooda Timotäus schriewen no de Heilje en Kolosse, de true Breeda en Christus: Wie wenschen junt Jnod un Fräd von Gott, onsen Voda. Okay, soo, hia sent en dise Varsch, jo, daut es bloos een Gruss, waut wie kjennen sajen, oba daut es väl bennen. Eent es, daut Paulus un Timotäus schriewen dän Breef toop, soo daut es Näwensach, aus hee hia sajcht. Oba hia es een Dinkj, waut wichtich es un waut Paulus opp mea Städen sajcht, un daut es, daut hee derch Gott sien Wellen un Jesus Christus sien Apostel es. Vondoag hia wie mol von irjentwäa, daut es een Apostel, nich? Doa sent vondoag Kjoakjen, ooda daut heet Kjoakjen, dee han een Apostel. Daut es een Dinkj von waut vondoag noch aunfangt popular to woaren opp soone Städen, daut een Apostel to sennen. Okay, soo, en dän Wajch waut Paul un de Jesus siene Jinja een Apostel wieren, sent es nich mea. See schreewen Breew, waut wie vondoag aus de Bibel aunkjikjen. Wurscht du vondoag irjentwäm dee Aunerkjanunk jäwen, daut wan hee die een Breef schreef, ooda wan hee ons een Breef schreef, daut wie daut wudden jlikj talen aus de Bibel? Soo daut wieren de Apostel. Un soo sent es vondoag nich. Some Lied, dee talen daut es daut, see han Apostel mank sikj, waut see dän Wajch jlikj trakjen, ooda äwen noch äwa Jesus siene Apostel, un daut es oajch, daut es eene faulsche Lia. Oba soo, see wieren een Apostel. Soo, waut es een Apostel? Un daut Wuat Apostel, daut meent eena, waut doa met Krauft ooda met Authority jeschekjt woat, om wäm väatostonen. Soo, wan du mie wurscht een Breef jäwen, du wurscht wajchfoaren, du wurscht fa een poa Joa en Bolivia ooda Mexiko ooda en Belize ooda irjentwua sennen, un du wurscht mie de, okay, nich, mie wurscht du nich de Aunerkjanunk jäwen. Du wurscht dien Brooda, somebody hia de Aunerkjanunk jäwen, met dien Jelt un dien aules omtogonen, nich? Dan wurscht du een Breef oppmoaken, un daut wudd bie een Lawyer un aulewäajen jestampelt un gootjeheet woaren. Dan wudd dee kjennen fa die waut sajen. Dee wudd Krauft han, met dient omtogonen, nich? Okay, daut es een kjlien bät een Aunfank von veleicht waut een Apostel es. Soo, een Apostel es somebody waut de authority haft, dee haft de power, de Krauft, wäm väatostalen, nich? Soo, wan dee dan wudd gonen bie de Bank fa die räden, daut wudd power han, wan Dis Breef, dee haft de authority, dee haft de Krauft, daut to doonen. Un dee wudd daut dan uk sellen soo doonen, aus waut du daut wurscht wellen, nich? Soo de relationship tweschen die un dien, dee woat die väastonen, daut wudd sea important sennen. Un soo, okay, daut es veleicht, es nich een gaunz rajchtet Biespel, oba daut es een bät von een Apostel, daut es somebody, wäm sest met authority un met Krauft väastalen deit, Deenst weajen. Soo, Jesus siene Jinja, dee kunnen daut baste, nich? See hauden Jesus selfst jeseenen, see hauden Jesus aunjeschieet, see hauden siene Wunda jeseenen, see wieren met am toop jewast, selfst, face to face. Un see hauden Jesus seenen stoawen aum Kjriez met äare ieejne Uagen. Un see hauden am halpen begrowen, ooda jeseenen, wua hee begroft wia, nich? Some von dee randen nom Grauf, some von de Frues, dee jinjen doahan, am noch mol auntosalwen. Oba aulmol de Apostel, un lota wia, dan sagen see am, hee es oppjestonen, wia nich, see, opp eemol wia hee doa enne Stow, un hee wees an: "Kjikj mol, hia sent miene Wunden." See haben daut jeseenen. Daut wia nich some, daut wia something, daut kunnen see niemols aun sikj selfst veläajen, daut daut soo wia. Daut hauden see selfst jeseenen. Krakjt soo aus de Dinja, waut du beläft hast, nich? Soo väl Dinja haben wie vejäten, oba some Dinja denkjt ons noch, aus wie 10 Joa oolt wieren, ooda 15 ooda 20 ooda 5 ooda waut emma. Daut denkjt wie ons, daut weet wie, daut es soo. Veleicht wudd ons wäa kjennen moaken, de Wieet sajen, daut es nich soo, oba werkjlich aun ons wudd wie emma weeten, woo daut wia. Wan wie wieren doa selfst jewast, nich? Wie weeten daut. Kjeene Froag. Un daut wia met dise Jinja, met de Apostel uk soo. Doa wieren noch väl mea aus see, bloos krakjt, oba daut wieren, Jesus haud je de 12 jewält, dan lota noch Paul doabie. Opp dän Wajch no Damaskus, doa wees Jesus sikj uk to Paul. Un soo, see wieren Apostel opp dän Wajch, waut kjeena weet, wäa wia. Un de Breew, waut wie schreewen, dee, see schreewen, dee läs wie vondoag. Soo, daut sent kjeene leichte Wieed, waut hee sajcht. Soo, wan hee sajcht: "Ekj sie Christus Jesus sien Apostel." Soo, daut, un dan derch Gott sien Well. Nich daut wia Gott, waut Paulus wälen deed opp dän Wajch no Damaskus. Daut wia nich hee selfst, waut sikj mol utdocht: "Oh, ekj wudd uk mol jleichen een Prädja to sennen. Ekj wudd uk mol jleichen een Apostel to sennen", nich? Dan woat et met mie uk waut väastalen, dan woa ekj uk Krauft haben, dan woa ekj, woaren dise doonen aus ekj well. Daut es nich een Apostel. Een Apostel es eena, wäa Jesus väastonen deit. Daut es een Apostel. Un soo, dee es von Gott, hee weet daut, dee es von Gott jeroopt. Un oba daut es uk derch aundre uk jesajcht. Some, dee stonen bloos fa sikj selfst opp. "Oh, ekj sie von Gott jeroopt." Okay, well, soo fein. Jleeft noch sest wäa, daut du von Gott jeroopt best, ooda es daut bloos dien Dinkj? Soo, okay, doa wudd wie lang kjennen von räden. Oba daut sent some Jedanken äwa een Apostel. Oba ekj sie, Paul sajcht, ekj sie een Apostel, soo siene Wieed, dee haud een aundret Wuat, waut hee sajcht, daut haft een Deel Wicht. Wan ekj sie een Apostel von Gott jeroopt, derch Gott sien Wellen, un ekj schriew junt disen Breef. Un daut sent Gott siene Wieed, daut es Gott sien Wellen. Dit es, waut ekj von Jesus kjanen jelieet hab. Un hee kjand uk Jesus siene aundre Jinja, oba siene Lia haud hee derch dän Heiljen Jeist von Gott. Soo, un dan daut aundre interessaunte Dinkj, waut hee hia sajcht en Varsch 2, sajcht: "Wie schriewen no de Heilje en Kolosse, de true Breeda en Jesus." Soo, woo wudd et sennen, wan et hia sajcht: "Wie schriewen no de Heilje en Aarburg, de true Breeda en Jesus"? Soo, wurscht du unja daut komen, wan et sajcht, de Breef, dis Breef es fa de Heilje en Aarburg? Wäa wudd aula de Haunt oppjäwen? Okay, ekj well dän Breef läsen, dit es fa mie. Ekj sie een von de Heilje en Aarburg. Okay, doa woa wie lota von räden. Woo eena kaun unja dän Schorm komen. Dan noch de true Breeda. Soo, daut jeft soont, daut wie, wan wie unja dise Heilje talen, daut wie opp eemol aunfangen notoloten, daut wie nich mea tru sent to Gott sien Wuat. Un soo, hee schrift besonda aun dee, hee schrift to dee, waut de Heilje en Kolosse wieren un de true Breeda en Christus. Un Gott sien Wuat wia Jnod un Fräd von Gott, ons Voda. Soo, Paul talt daut soo wichtich, daut en, jo, wie uk soo, wan wie die daut jeit, daut du een Heilja, ooda een Voda em Himmel hast, waut dien Voda es, Gott, onsen Voda. Un daut es, wua wie ons kjennen opp länen, opp beroopen, daut wie een Voda em Himmel haben. Un daut es een sea wichtjet Dinkj. Ons jeit daut veschieden aun de Lien veleicht, woo needich wie daut aunwoaren, daut ons daut fälen deit. Oba Paul sajcht, Jnod un Fräd von Gott, nich bloos Gott ons Rechta ooda Gott ons Rada ooda soo wieda steit, oba Gott ons Voda. Wie danken Gott, dän Voda von onsem Harn Jesus Christus, emma wan wie aun junt denkjen un fa junt bäden. Wie Varsch 3, Varsch 4 sajcht: Wie haben von junen Gloowen aun Christus Jesus jehieet un woo jie aule Heilje goot sent. Daut haft doamet to doonen, daut doa eene Hopninj fa junt em Himmel reed licht. Doavon hieed jie, aus junt daut woare Wuat, daut Evangelium, jeprädicht wort. Un soo aus daut en de gaunze Welt wausst un Frucht brinjt, soo deit daut uk bie junt. Von däm Dach aun, aus jie daut hieeden un Gott siene Jnod en Christus vestonen kunnen. Okay, soo, hia seenen wie, waut de Gloowen aun an jeoabeit haud. Paulus haud von an jehieet, Paulus un Timothy hauden von dise Kjoakj jehieet, von äa Gloowen un woo see sikj unjarenaunda goot wieren. Daut weet wie, daut es en de Bibel lieet daut, wan wie, daut es de Heilje, daut es de Kjoakj, Christen sikj unjarenaunda goot sent, daut es een Bilt to de Welt von Gott siene Oabeit en an, because Gott es Leew. Un soo, wan wie en Gott sent, dan ha wie siene Leew en ons. Un schauf wie met daut. Un soo, daut es waut hee sajcht. Jun Gloowen aun Jesus un june Leew fa sikj unjarenaunda. Un daut kjemt derch de Hopninj, waut wie em Himmel haben. Soo, wan wie opp eemol no de Städ komen, wua wie nich Hopninj haben, wan een Mensch opp eemol doahan kjemt, wua hee nich Hopninj haft, dan woaren de Dinja sea diesta. Un daut es nich Leew, un daut es nich Licht, un daut es nich, jo, nich eewjet Läwen. Eewjet Läwen, Jesus kjeem Hopninj to brinjen. Nich, un daut es, wuaropp wie läwen. Wie läwen nich fa dit Läwen. Wie läwen fa dän Himmel. Un wan wie daut jleewen, daut Gott een Dach woat aules rajcht moaken, dan kjenn wie some Dinja een bät noloten, nich? Halpt ons daut nich, Dinja trigj to loten, wan wie jleewen aun daut eewje Läwen jleewen, un wie daut jleewen, daut Jesus de rajchta Rechta es un daut wie eene eewje Hopninj haben, emma bie am to sennen, daut halpt ons en dit Läwen met de Leew un uk met aul de Dinja, waut doa vom Heiljen Jeist kjemt, nich? Un daut es sien Läwen en ons, waut ons de Hopninj jeft. Varsch 7 un 8 rät hee von siene Metoabeida, waut doa, ekj jleew, de Beschriewungen wudden sajen, veleicht de Kjoakj haud aunjefongen. Wua wie en Varsch 9 sajcht et, es dit: Fuaz von dan aun, aus wie daut hieeden, hilt wie aun, fa junt to bäden. Wie bäden, daut Gott junt mucht to vestonen jäwen, waut sien Wellen fa junt es, un daut junt daut nich aun jeistliche Ensecht fälen mucht. Soo, daut wia Paulus sien Jebäd. Soo, wan du denkjst, waut du west bäden fa diene Kjinja, fa de aundre Kjoakjenlied ooda fa de Lied bie de Oabeit, fa de Nobasch, hia es een feinet Jebäd. Wie bäden, daut Gott junt mucht to vestonen jäwen, waut sien Wellen fa junt es, un daut junt daut nich aun jeistliche Ensecht fälen mucht. Soo, waut fa een bätret Jebäd wudd wie kjennen bäden fa somebody, waut doa veloaren es, ooda somebody, waut wie seenen, dee finjt sikj nich trajcht, es daut wie wudden fa dän bäden, daut hee wudd jeistliche Ensecht kjrieen un daut hee wudd kjennen vestonen, waut Gott sien Wellen fa am es. Waut fa een bätret Jebäd wudd wie kjennen bäden fa somebody es daut? Jo, maunchmol sent doa noch mea en Detail, krakjt waut Eenzelheiten, waut wie wudden kjennen bäden un sellen. Oba dit es, haustich jesajcht, een sea feinet Jebäd, waut Paulus fa ons haft. Un wan wie daut fa ons unjarenaunda dän Wajch bäden, veleicht hast du Lied en dien Läwen, veleicht hast du Kjinja ooda Elren ooda Jeschwista ooda Nobasch, Metoabeida, waut daut aun dit fälen deit aun jeistliche Ensecht, daut see wudden vestonen kjennen, waut Gott sien Wellen fa an es. Wie bäden, daut jie Gott to Jefaulen läwen kjennen un derch goode Woakjen Frucht brinjen un Gott emma noda kjanen lieren. Soo, daut es daut näakjste Dinkj. Bäden, hee bät, daut jie wudden, soo daut wie enne Kjoakj, hee rät to de Heilje, nich? Hee rät to de heilje Lied, dan sajcht hee, daut jie wudden kjennen Gott derch goode Woakjen Frucht brinjen un Gott emma noda kjanen to lieren, nich? Väl von ons komen von siednische Lenda, wua wie aul Santos wieren, na, hia sent uk, nich? Wie fuaren latst met, bie eene kjliene Kjoakj verbie, daut wia ieescht een Saint siene Kjoakj doa, nich? Daut es nich, waut daut hia rät, von Saints ooda von Heilje räden deit. Ekj hop, wie komen bat doa, waut daut explain deit, waut een heilja Mensch es. Oba daut wie aus Gott siene Kjinja, daut wie aus Gott siene to Sied jesatne, reinjemoakte Kjinja, daut wie wudden emma am dolla kjanen lieren. Un daut es de Oabeit, waut wie aus Christen haben. Wie aus Santos, wie aus heilje Lied, dee waut doa to Sied jesat sent. Daut es onse Oabeit, Gott kjanen to lieren un derch goode Woakjen Frucht brinjen. Soo, daut Christenläwen, daut haft twee Sieden. Weens eene Sied es onse Jemeenschoft met Gott, un soo aus wie zemorjes sungen, Tiet nämen toom heilich sennen, wia eent von de Leeda, waut wie sungen, daut pausst hia sea fein bie. Daut brukt kjeen Aunstrenjunk aun onse Sied, buta aus bloos met Gott toop Tiet to nämen. Soo eene Uasoak, wan wie nich wieda komen en ons Läwen, daut es, wan wie nich Tiet nämen, bloos auleen met Gott toop to sennen. Wan du die Tiet nemst, wan wie ons Tiet nämen, om auleen met Gott toop en sien Wuat toop to sennen, daut to läsen, daut jebädsvoll to läsen, em Gloowen to läsen, soo aus wan daut werkjlich soo es, daut reinicht ons, daut moakt ons heilich, ons Hoat, daut bicht sikj no Gott. Un wan ons Wellen un Gott sien Wellen aunfangen toop to komen, dan jeft daut een heilja Mensch, ooda een Mensch, waut doa rajcht läwen deit en Gott siene Uagen. Een aundret Dinkj, soo daut brukt bloos Tiet to spenden met Gott toop. Soo aus wie sungen. Een aundret Dinkj, waut daut brucken deit, maunchmol, someday brukt daut schwoare Oabeit. Ooda finjst du daut nich soo? Opp eemol dan mott eemol Bescheid sajen, okay, dit endat nu. Jo, wie foadich met dit. Jo, dee daut noch mol soo, daut es de aundre Sied vom Christenläwen. Soo, eent es bloos Tiet nämen un Gott loten de Oabeit aun mie to doonen. Daut aundre Poat es, Bescheid aunducken un sajen, okay, Täne fein toop bieten un okay, dit es nu frie. Nu doo wie aundasch. Un nu doo wie soo aus Gott well haben. Nich, ekj jleew, jie vestonen, waut ekj meen. Nich ut Wuat ooda Deenst, oba bloos met een fausta Wellen. Daut sajcht, wie sellen Jesus auntrakjen. Oba ekj jleew, de baste un de ieeschta Wajch, daut es, bloos ver Gott to sennen, met am toop to sennen, ver am to bäden, am auntobäden un am loten de Oabeit aun ons to doonen derch sien Wuat un derch Jebäd. Un mucht Gott, Varsch 11, un mucht Gott junt stoakj moaken, doano aus siene Macht harlich es, daut jie aules jeduldich un met Freid uthoolen kjennen. Hast du waut uttohoolen? Maunchmol sent wie en soone Städ, wua wie waut uttohoolen haben, nich? Daut es schwoa, daut deit wee, ooda waut emma daut es, nich? Daut drekjt, ooda daut schuft ons en de orrajchte, well ons en de orrajchte Direction schuwen. No, daut jie aules jeduldich un met Freid uthoolen kjennen. Okay, soo mucht Gott junt stoakj moaken. De Krauft, om met Freid jeduldich uttohoolen, de Krauft, dee kjemt nich von hia. De Krauft, dee kjemt von Gott. Un daut es, wua daut kjemt, nu met Gott toop to sennen. Okay, Varsch 12. Soo daut wia Gott siene Krauft, Gott, waut junt woat stoakj moaken. Wan jie no am gonen, Varsch 12 sajcht: Dankt Gott, dän Voda, doafäa, daut hee junt fäich jemoakt haft, daut Oafgoot to kjrieen, waut Christus fa de Heilje em Licht reed jemoakt haft. Horch mol no de Wieed. Dit es fa die. Dankt Gott, dän Voda, doafäa, daut hee junt fäich jemoakt haft, daut Oafgoot to kjrieen. Soo, wan du soo best aus ekj sie, dan feelst du die foaken goanich fäich fa dit. Menschen sent sea veschieden von daut. Sommje Menschen, dee feelen sikj von junk aun ea noch fäich fa Gott. Un sommje, dee feelen sikj kjeenmol fäich doafäa. Fäich, daut meent, daut mie traft daut, nich? Ooda ekj sie daut, nich? Oba daut es, krakjt woo du die feelen deist, daut es Gott, waut die fäich moakt. Gott es daut, waut die wieedich moaken deit. Gott es daut, waut die doa hanstalen deit, daut du kaust sien Kjint sennen. Gott es dee, wäa die rein moaken deit. Daut es Gott, waut daut deit. Daut es nich du, daut deit Gott. Un daut es, wan daut saul passieren, dan mott wie no Gott gonen. Un wan wie met een jebädenet Hoat no Gott gonen, wan wie met am toop sent, un wie aun am jleewen, wie Jesus sien Bloot aunnämen fa ons, dan es daut hee, waut ons rein moaken deit. Daut es hee, waut ons rein wauschen deit. Daut es nich ons sea schaufen, oba nu woa ekj mol sea vesieekjen. Nu woa ekj Vespräakjen moaken. Nu woa ekj niemols wada. Nä, nu haft mie daut aul wada soo dit jegonen, oba nu hab ekj foadich. Soo aus ekj ieescht aul säd, Täne jescheit toop bieten un dan nu hab wie foadich. Nu woa wie niemols, dit es daut latste Mol. morjen es daut selwje Dinkj wada, nich? Dan weetst von waut ekj räd, some von junt weeten krakjt. Okay, so, daut es nich waut ons fähich moakt fa Gott. Daut es Jesus Christus. Jesus sien Bloot, waut ons fähich moakt, daut es een Jeschenkj von Gott, daut hee ons heilich moaken deit, daut hee ons siene Kjinja nanen deit. De aundre Varsch sajcht, ekj jleew, daut es en Johanes veleicht, sajcht: "Kjikj mol, waut fa eene groote Leew Gott ons jejäft haft, daut wie kjennen Gott siene Kjinja heeten", nich? Wie, ekj un du, daut wie kjennen Gott siene Kjinja heeten. Haft Gott onheilje Kjinja? Ekj jleew nich. Wan Jesus ons haft rein jemoakt, dan sent wie rein. Wan Jesus die haft frie jemoakt, frie jekoft haft, dan best du frie. Dan brukst du daut bloos noch jleewen. Un daut es maunchmol daut schwoare Dinkj, wan du strugglen deist, wan daut schwoa jeit un oh, nu hab ekj daut aul wada. Daut to jleewen daut, okay, oba Jesus haft mie frie jemoakt. Gott siene Krauft läft aun mie. Gott siene Krauft es doa fa mie. Ekj bruk daut jleewen, em Gloowen aunnämen. Daut es maunchmol eene schwoare Städ to sennen, schwoare Dinkj to jleewen. Gott sien Wuat sajcht: "Dank Gott, dän Voda, doafäa, daut hee junt fähich jemoakt haft, daut Oafgoot to kjrieen, waut Christus fa de Heilje em Licht reed jemoakt haft." Fa die krakjt haft hee daut reed jemoakt. Dien Oafgoot es doa reed. Wie motten bloos em Gloowen daut aunnämen. Daut hab wie foaken jehieet, daut hab ekj aul foaken jesajcht un daut well ekj uk noch välmol sajen. Gloowen en Jesus sien Bloot, daut es waut ons reed moaken deit, daut es waut ons rein moaken deit. Derch dän Gloowen sent wie jerat. Wan wie wellen no Gott komen, daut ieeschte Dinkj waut daut brukt, daut es Gloowen. Un daut es ons maunchmol schwoa. Jo, wie hieren daut, veleicht kjenn wie äwen de Wieed maunchmol sajen, oba daut deep em Hoat to jleewen. Jo, Gott haft mie frie jemoakt. Ekj sie frie. Hee haft ons ut de Jewault von de diestre Macht rutjerat un haft ons nenjesat en daut Rikj von sienen leewen Sän, Jesus Christus. Okay, wäa haft ons doa nenjesat? Woo sent wie en Jesus sien Rikj nenjekomen? Un wie sajen, nu hab wie mol 2 Moonat, waut emma daut es, waut ons besetten deit, mol toojeloten. Nu sent wie veleicht en Gott sien Rikj. Daut es Gott, waut ons doa nensat, derch Jesus. Un wan wie daut jleewen, daut aunnämen, un wie kjennen, see, Jesus siene Wunda, waut hee deed von de Kräpels heelen un de blinje Menschen äare Uagen opmoaken, daut es een feinet Bilt, woo von dee un wie, hia rät et von Gott noda kjanen lieren, jeistliche Ensecht to kjrieen. Onse Uagen kjennen opmoaken un sajen: "Dankscheen, Gott, daut du mie hast frie jemoakt." Un daut meent nich, daut wie niemols waut Orrajchtet doonen. Aus jieda, de Bibel sajcht, sest wie, wäa sajcht, daut hee kjeene Sind haft, ooda one Sind es, daut es een Läajna. Soo jeft et nich, daut Heilje meent een Mensch, waut doa nu aul, ooda woo lang wurscht du motten gaunz perfekt sennen, bat du wurscht kjennen unja een Heilja talen? Een Moonat? Een haulwet Joa, de Somma, 5 Joa, 10 Joa, dan wudd et aul noch fein sennen. Nu, daut es een Jeschenkj von Jesus, daut hee die de Haunt stalen deit un sajcht: "Okay, nu best du mien Kjint", un wie daut aunnämen. En Jesus hab wie onse Radunk. Daut meent, Jesus haft ons onse Sinden vejäft. Hee haft daut. Daut es nich, waut wie brucken äwa twiewlen. En Jesus hab wie onse Radunk. Daut meent, Jesus haft ons onse Sinden vejäft. Et es nich, daut hee well noch mol, ooda hee wudd, ooda hee deit, wan wie sea aunstrenjen. Hee haft ons dee vejäft. Wie brucken daut auntonämen em Gloowen. Okay, onse Tiet es opp, oba ekj challenge die. Nem daut aun, dit Jeschenkj von heilich sennen derch Jesus. Gott junt säajnen.